Дьэ бу Мэйэ хамаандата бастакы хамаанданан национальнай многоборье күрэхтэһиитин үһүс бириистээх миэстэни ыллылар. Эҕэрдэлиибин үһүс миэстэни бу кытта онуттан Ари Хама опыттаахыттан дьэ ыйытым. Бу маннык команданан күрэхтэһии хайдах эбитий? Бу иннинэ холоро биирдиилээн көрүнэргэ дыгын оонньуута кытта сылдьыбытын, элбэх күрэхтэһиилэргэ кыттыбытын дьэ туох уратылаах эбитий? Бастаан туран тэрийээччилэргэ барҕа махталбын тиэрдиэх баарабын. Уонна Мэҥэ Хаҥалас национальнай многоборье федерацията спонсордыырга дөйүүрүн иһин эмиэ барҕа махталбытын тиэрдиэхпит. Онно бу бастакытын буолбут Кубок Федерации интэриэһинэй баайбыт. Хотторбу хамаанда олимпийскай систиэмэнэн туораан иһэҕин, араас ахсыс миэстэ. Уонна биирдии попытка страны линия курдук рискуйдуугун уонна эппиэтинэстээх баайбыт. Онон туох диэххэ. Өссө даҕаны дальше хайдарыгар баҕарабын, били оскуола оҕолоро, били дьахталлар оскуола оҕолоро кытталлар эрэлэ. Ыарахан эбит да, интэриэһинэй баай. Ото биэс көрүнээх олордугун дыгын оонньуута сэттэ көрүнээх, манна буола биэс көрүн таас көрүҥэ уонна оҕусааһуох туора уратылаахты. Барта биир күн иһигэр буолар буолан ыарахан маҕайы. Аны бу эдэр кэскиллээх Мэҥэ Хаҥалас уолаттара бырааттарбыт үчүгэй баайдык биэристилэр, на характер бары ким даҕаны бары туох баар көлөһүммүтүн кэниэбитин хааллардыбыт диэххэ үчүгэй дальше этэҥҥэ буоллар результат көстөн иһиэ. Дьэ уонна бу Дамир Поповтан эмиэ ыйытым дьэ маннык холоро дьэ хапсаҕайга буоллун маска буоллун холоро дьэ хэрибиэйинэн киирсэр төһө интэриэһинэй эбит холоро баар арый даҕаны атын утарылаһааччын күүстээх киһитэ түбэһиэххин сөп арый оттуку киһитэ түбэһиэххин сөп дьону төһө уратылаах төһө докутуулаах эбитий эрэбиэ түмүгэ. Баар. Бэйэм улам мас тардыһынан дьарыктанан дьэ. Э, тустук этин. Э, отон маска сүдүкүнэн уоннатан инники өттүөтө булаана дааханы. Дальше Баһайым була холоро ыччаттар күрэхтэһиилэрэр призер буолгунна. Ыччаттар кеннергер дьэ. Этис болбут. Дьэ уонна та эйиэхэ хайдах эбитий дьэ маннык улахан састааптаах күрэхтэһиигэ эмиэ биир бастакы кыттыым буолара буолуо төһө долгутуулаах этэй? Ото долгуйан аа бүгүн тохпут түһүлгэ биэрдэ. Жеребийбыт иһин үчүгэй баайдык табылынна, ол иһин үчүгэй баайдык кииристибит. Уонна эмиэ Мэҥэ Хаҥалас Федерациятыгар махталбытын киирэр диэтибит уонна Мэҥэ Хаҥаласка многоборье хайдара турар. Эп өссө даҕаны инники өттүгэр кыайыылар, ситиһиилэр кэлэ тунна диэн баҕанаабын этэбин.